ja ñaime jey oñondivekuéra ikatu hag̃uáicha ñañomongetami ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ko'ápe ko tokái ñande ñajepy'amongetami hag̃ua ko San Mateo 5:10 rehe. Bienaventurado umi opadeséva persecución he'i, ovy'a va'erã. Ha pe ñemañami oĩcha avei la ñane ñe'ẽtépe, ovy'a va'erã umi ohasa asýva Tupã rembipota ojapógui. Chupekuéra g̃uarã hína pe Ñandejára Rréino. Interesante ko ajépa. He'i ke la ñande jahasa asýramo jepe pe Ñandejára rembipota jajapo rupi, ñande jahupytýta ahí la yvága. Mba'éretepa ñande ñañeha'ã jajapóra mba'e porã ha oĩ alguno ndogustáiva chupe upéva. Péro penemandu'a Caín ha Abel-ngo, Caín oñemolesta la ipropio hermano-ndi. La iñermáno ojapo porã Abel ogueru la ovecha ha Caín ogueru la yvakuéra. Ha ha'e oñemolesta pe ojapo vaíva, oñemolesta pe ojapo porãndi. Ha ñande jaguatase ko Ñandejára Jesucristo rapérengo, lamentablemente oĩta katuete la jehasa asy. Ha ñande iporãva'erã ñañepy'amongeta. Jesús ko he'íma va'ekue voi ñandéve peichataha, pe ñande jajaposéva hembipota oĩta katuetei ñande rapicha upéva ndogustáiva chupe ha ikatúta ñandepersegi ha entónse ikatúta okritika ñanderehe. Ahóra oñeĩ oĩ peteĩ mba'e, ava nde eguenuhesérõ la nde rapichápe la karuguágui, La pe tuju pe hekove ky'ahágui, katuete ha'e nemongy'amimíta avei. Ha'ete kóa ku eirete jahekáramo, jajuhuve jatopase la eirete he'asývape upéva pa'ũgui ikatu ñandejopía ipekádo. Ha upéicha avei la ñande jajaposéva la Ñandejára rembipotápe ha'e oipotahaichaite oĩta katuete upévare oñemolestáva ñanendie. Ko segunda de Corintios 4:17 pengo he'i péicha, Opa mba'e Roguerohasa asýva ko yvy ári, ivevúi ha pya'e ohasa. Ha ohapykuéri katu ogueru teko mimbipa opave'ỹva, tuichaiteve ha hetaiteve. Mbykyeteíngo ko yvy ape ári la jasufría la comparado la eternamente aikóta Ñandejára presencia. Así que la rehasa asymíramo ojeburlamimi nderehe pérupi la gente porque nde ñeha'ã ejapo porãse Ñandejára rembipota ani ejepy'apy. A veces ñande rogapýpe mismo ñane gentekuéra ikatu osẽ ñane kóntrape, pero nde eñekaramahata Ñandejára póre, Ñandejára mante ikatu oguerupa avei chupekuéra mbeguekatúpe ko tape añetetépe. Aníke ejepy'apy che angirũ rehasa asýramo. Ñandejára tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jagota ijykére a pesar de todo. Tehasa porãite ko ára Ñandejára tanderovasa.